So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaaliyo niyan a liyo ko manga manosiya na so manga pd a kad na pkhan'g iran so manga tagaw odi na kapnggoraok ko miyamatay. Na opama o man'g o manga manosiya na manga ootng siran sa kadaan siran sa tanod. So miyawapat a minggalbk sa amal salih, minggalbk sa amal a mapiya, na gii niyan tharoon ko manga maawid on a manga taw a kanggagaan iran on sii ko koboran on. Opama o so manga taw a maawid sa giyangkoto a miyawapat na katawan iran so kabolosan a giyangkoto a awidan iran, na nggagaan siran sa tito a kanggagaan. Igira pman a aya miyawapat na giyangkoto a baradosa odi na miyongkir, na tharoon iyan sa giyangkoto a manga taw a maawid on a plombat siran. Opama bo o so manga taw a maawid rkaniyan na katawan iran so nganin a kabolosan iyan sii ko kobor iyan, na mataan a di ran skaniyan witn sa giyangkoto a kobor iyan. Sii ko oriyan o kikoborn sa giyangkoto a miyatay a mu'min, na makatalingoma a giyangkoto a dowa a malaikat a biro so manga mata iran. So sambayang na pagrn iyan siran sa kapakaobay ran on sii ko tampar ko olo niyan. Sa tharoon iyan, di kano sii pagobay sa giyangkaya tampar on, ka gii skaniyan sambayang sii ko manga kagagawii sabap ko kalk iyan sii ko kobor. So pada adat ko mbala a loks na kharnding iyan skaniyan sii ko tampar sa ai niyan. Na so manga sadka niyan na sii sa kawanan, nago so powasa niyan na sii sa tampar sa diwang. Giyangkaya doniya, manga pagari akn, manga babay akn, na ba dn a di nggawii na. Na so alongan a maori na giyoto so tanitiyasa a kaoyagoyag. Roo na adn a manosiya a di niyan dn khagaga odi na mapsagipa so katharoa ko subhanallah odi na alhamdulillah sa ba piya bo makaisa. Giyangkaya kaoyagoyag sa giyangkaya doniya na giyaya bo i kapital tano a ipagimbis tano para ko alongan tano a maori. Na amay ko malengan so kapital na so manosiya na di makapndagang. So masa ago so oras na lalayon dn so kapsagad iyan, na dowaan iyan a kis so manosiya amay ko skaniyan na mipphakaori ago pindidimatag iyan. So malaikat a Israfil na kapapantagan imanto a nomanayaw. Nago so ngari iyan na sisii ko pariyo ko sanggakala sa kapnayawan iyan sii ko sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapagiyopan iyan on. Na amay ka iyopn so sanggakala sa makaisa, na maparampang so manga taw sa lagid o ba siran ppmagarabaya ko apasa. Na iyopn pman so sanggakala sa ikadowa, na mamatay so langon o manga kaadn, inonta so sabaad ko manga malaikat. Na iiza o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Malikul Maut o antawaa on pn i oyagoyag. Na tharoon iyan a so Jibril, so Mikail, so Israfil, ago so manga malaikat a maawid ko Arsh o Allah subhanahu wa ta'ala. Na isogo o Allah subhanahu wa ta'ala a kakowai niyan sa niyawa sa giyangkoto a manga malaikat. Na amay ko mapasad iyan, na izaan skaniyan pman o Allah subhanahu wa ta'ala o antawaa on pn i malalamba. Na tharoon o Malikul Maut a inonta bo skaniyan ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Na tharoon a langon o inadn iyan na ptay, ba piya so Malikul Maut na ptay. Na oriyan iyan na isogo iyan on a kakowai niyan sa niyawa sa ginawa niyan. Na kowaan o Malikul Maut a ginawa niyan sa niyawa sii ko pagltan a sorga ago giya naraka Jahannam. Na pphagoraok skaniyan sa tito a masakit a kagoraok. Ka opama o sa giyangkoto a masa na adn pn a bibiyag ko manga kaadn, na mamatay siran langon sabap bo sa giyangkoto a goraok, ka pphagoraok o Malikul Maut. Na matharo o Malikul Maut a opama bo o katawi ko so kasakit o kapatay, na mataan a mabaloy a mananaw so kiyakowai ko ko manga mu'min sa niyawa. Oriyan oto, manga pagari akn, na so bo so Allah subhanahu wa ta'ala i khalambo. Na ipananawag iyan a anda dn so manga dato, anda dn so manga tangarasi, na anda dn so manga wata, na anda dn so manga taw a pkhan ko manga pagpr akn. Tharoon o Allah, antawaa i kirk ko kapaar sa alongan ai, rk o Allah a isa-isa a pkhagaga. Oriyan oto na pakatoron o Allah subhanahu wa ta'ala so oran a pkhaoyag a poon sa kawang a misabap on a kapmakarto ko manga taw sii ko manga kobor, sa lagid dn o kaprtok odi na kapgto o pamomolaan. Oriyan oto na maoyag so Israfil alayhis salam, tomondog on so Jibril alayhis salam, nago so Mikail alayhis salam. Na iyopn pman o Israfil alayhis salam so sanggakala sa ikatlo, na maoyag so langon o manga kaadn. Na aya pagampaganay a makaliyo ko kobor iyan na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sii sa giyangkoto a masa na oman i isa na talandiyang. Oman i isa na talandiyang sa giyangkoto a masa. Na go khatimo tano sii sa giyangkoto a maolad a balintad a pnayawn tano so kapangokom o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii sa giyangkoto a masa a kananayaw tano, na sabap sa giyangkoto a kitataralo o margn ago pakalklk a mambebetad, na so manga taw na nggoraok siran sa taman sa malngan so manga lo, na aya migoraok iran na rogo. So manga taw na pgating siran sa taman so sabaad kiran, na so ating iyan na pkaoma sa ngari. Sabap roo na so manga taw na song siran sii ko manga anbiya alayhimus salam a gii siran mamangni sa tabang sa kapoonidn o Allah subhanahu wa ta'ala ko kapangokom iyan. Ogaid na so langon o manga nabi na tplisn iran a giyangkoto a pangni o manga taw, inonta bo so Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sii ko oriyan a kapamangni niyan sii ko Allah, na poonan dn so kapangokom o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga malaikat na tindg siran sa sasaap siran na ipnanawag iran. So galbk o oman i isa na minisorat dn sii ko manga kitab. Na so siran oto a matoon iran so galbk iran a mapiya, na panalamatin iyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Na sadn man sa taw a matoon iyan so galbk iyan a marata, na da a kapnanditan iyan a rowar sa ginawa niyan. Liyo ko manga manosiya ago so manga jinn, na so manga pd a kaadn na pakapmbabadalaan siran, na sa oriyan iyan na snp siran sa dayon sa dayon. Manga pagari akn, manga babay akn, roo na da a ba roo kapirak. So miyanganiyaya odi na baradosa, na khabayadan iyan so miyaaniyaya niyan, sa aya kibayad iyan on na so mapiya ko manga galbk iyan. Na amay ka da dn a lamba ko mapiya a galbk iyan, na khawidan iyan so dosa ko taw a adn a sasakatn iyan on. Nggolalan saya na adn a manga taw a khailay ngka a miyakadakdakl so manga amal iyan a manga pipiya a sa oriyan iyan na khalngan. So manga tangarasi na pakapgbongn siran sii ko naraka Jahannam. Na so piyamangarasiyan na pkasold siran sii ko sorga. Giyangkoto a gawii, manga pagari akn, na tito dn ko margn ka bapiya so manga anbiya alayhimus salam. So manga popori daradat ko manga malaikat ago so manga shahid na maalk siran. Ipagisa ko pitnggisaan so kaoyagoyag iyan, so kangoda niyan, so ilmo iyan, ago so tamok iyan. Na sabap sii ko kapmbabanog o manga taw sa bapiya sa timan bo a mapiya, hasanah, na so manga taw na pangni siran sii ko manga wata iran, manga loks iran, ago so manga taw a pkhababayaan iran. Ogaid na makapmbalingan siran sa da a khaparol iran. Miyapanotol o Anas radiyallahu anhu a miyakaisa na miyakaoma so Jibril alayhis salam sii ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sa aya mambebetad iyan a tanto skaniyan a maalk. Na da dn mailay o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam so Jibril poon ko paganay sa lagid aya mambebetad iyan. Kagiya ko iza o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ko Jibril alayhis salam o ino a giyoto i mambebetad iyan, na aya inismbag o Jibril alayhis salam na miyailay niyan so betad sii ko naraka Jahannam a giyoto so masa a opama o mailay o manga manosiya sa lagid o kiyailay on o Jibril alayhis salam. Mromasay siran sabnar asar a malinding iran a ginawa iran sii ko naraka Jahannam. Pitharo o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ko Jibril alayhis salam a panotoln iyan on so nganin a miyailay niyan. Na tig o Jibril alayhis salam a sii ko kiyaadna o Allah subhanahu wa ta'ala ko naraka Jahannam, na piyakakadg iyan sa miyakasanggibo ragon taman sa mimbaloy so apoy a mariga. Oriyan iyan na piyakakadg iyan pman sa sanggibo ragon taman sa miyakapoti so apoy. Na piyakakadg iyan pman sa sanggibo ragon taman sa mimbaloy so apoy o naraka Jahannam a maitm a giyoto i warna niyan imanto, tig iyan, sii ko kiyaganati ko ron. Na da dn a targ o apoy ago so ombi sa kapsokayaw o naraka Jahannam. Ibt ko Allah subhanahu wa ta'ala, a tig o Jibril, ka opama bo o so apoy ko naraka Jahannam na mibtad sa giyangkaya doniya sa bapiya lagid bo o pso o ragom, na matonag iyan ago magombi-ombi a intiro a doniya. Opama o so nditarn o taw sii sa naraka Jahannam, Na matago sa giyangkaya pagltan a langit ago lopa, na so kado ago so kayaw a pphakapoon on, na khapolang iyan so matatago ko doniya. Opama o so satiman a salasil a miyaaloy sa Qur'an, na ibtad ko satiman a palaw, na khatonag ago khapantar iyan so palaw. Opama o so sakataw a matatago sa sbangan, na siksaan skaniyan sii ko naraka Jahannam, na so manga taw sii sa sdpan, na khatotong siran sabap ko kayaw a giyangkoto a siksa. So kayaw o naraka Jahannam, na tito dn ko minitaralo a mayaw, nago tito dn ko madalm so naraka Jahannam. Aya imbolawan o manga taw sa naraka na plangga a potaw. Na aya panginginom iran roo na pndidiyadana, nago aya nditarn iran roo na apoy. So naraka Jahannam na pito so manga pinto iyan. Miyapnto dn so khadarpaan o mama babay sii ko naraka Jahannam. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iniza iyan on o ba so manga pinto o naraka na datar o manga pinto sii sa doniya. Na tig o Jibril alayhis salam a di, ka so manga pinto o naraka na manga bblang sii sa liyawaw ago sii sa didalm iyan na aya kablang iyan na 70 ragon. Oman i pinto o naraka Jahannam na 70 takp a kayaw niyan sii ko pphakatondog on sa daradat. So manga ridoay o Allah subhanahu wa ta'ala, na pnondaan siran ko manga pinto o naraka a gii siran di prorontayn o manga malaikat ago rarantayan siran. A giyangkoto a rantay kiran na sii pkaokita sii ko ngari iran, na pkaliyo sii ko piyamalongan iran, nago so manga lima iran na mapapatong. Sii ko oman i taw sa naraka Jahannam na adn a ingapda iyan a shaytan. So manga malaikat na ippangaras iran so bontal o manga taw sa naraka Jahannam. Na go gii siran pamntoln a potaw. Oman iran makhadiyat a kapalagoy iran, na pakakasoyin siran on sa pamntoln siran o manga malaikat. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iniza iyan ko Jibril alayhis salam o antawaa on i khatago sa giyangkoto a pitimbarangan a pamintoan o naraka. Na aya inismbag o Jibril alayhis salam na so pinakamababa a darpa ko naraka Jahannam na giyoto i darpa a para ko manga munafikin. Na tomondog on so pagtaw a Maida ago so pagtaw o Firaon, na sii siran khatago sii ko naraka Hawiyah. Na tomondog on pman so manga mushrikin, na matago siran ko naraka Jahim. Na tomondog on pman so manga Sabiyin, sa matago siran sii ko naraka Saqar. So Iblis ago so manga ingapda iyan na khatago siran sii ko ikapat a daradat o naraka Jahannam, a giyoto so naraka Lazzah. Na so ikalima ka daradat na ititiyagar ko manga Yahudi, a giyoto so naraka Hutama. Na so manga Kristiyan na sii siran pkasold ko naraka Sa'ir. Oriyan oto na rominek so Jibril alayhis salam. Na inizaan skaniyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ino skaniyan prenek, nago iniza iyan on o antawaa i khatago sii ko ikapito ka daradat ko naraka Jahannam. Masasarino ko Jibril alayhis salam so kaya sa tig iyan a giyangkoto a ikapito ka daradat na giyoto i khadarpaan o pd ko manga omat ka a miyakasogok sa mala a dosa ago miyamatay siran a da siran tatawbat. Na so kiyanega saya o Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaoteng na kiyadaan sa tanod. Biyangon o Jibril alayhis salam so olo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inibetad iyan sii ko bobo niyan. Na kagiya ko makatanod so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na iniza iyan o koman a o ba piyor a adn a pkasold ko naraka Jahannam a pd ko manga omat iyan. Na simbag skaniyan o Jibril alayhis salam sa tig iyan a oway, so siran oto a miyakasogok sa manga ala a dosa ago miyamatay a da siran dn pangni sa rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan oto na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakagoraok sa tanto a mala, rakhs o Jibril alayhis salam a pnggoraok mambo. Oriyan aya na lominiyo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa walay ka somiyong sa masjid ka pzambayang. Na oriyan o kiyapasad o sambayang na miyaling sa da dn a inimbitiyarai niyan a sakataw bo. Poonan iyan so sambayang sa pnggoraok skaniyan, sa imasad niyan sa pnggoraok skaniyan pn. Sii ko ikatlo gawii na somiyong so Abu Bakar radiyallahu anhu ko walay o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miyangni sa idin sa kapakasold iyan. Ogaid na da skaniyan kaidini sa tomiyalikod skaniyan a prarayasan a loos o paras iyan. Datar dn mambo o miyasowa o Umar radiyallahu anhu so Salman Al-Farisi a tanto skaniyan a di mapaparo sabap sii ko da on kabgi sa idin. Na sabap sii ko di niyan kapaparo na tomindg na oriyan iyan a montod pman. Somiyong skaniyan ko walay o Fatima radiyallahu anha. Na piyanothol iyan on a giyangkoto a masosowa. Na so kiyan'ga on o Fatima radiyallahu anha na minggagaan na somiyong ko walay o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyangni skaniyan sa idin sa makasold sa pitharo iyan a skaniyan so Fatima radiyallahu anha. Sa giyangkoto a oras na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na somosodod a pnggoraok, na biyangon iyan a olo niyan sa tig iyan a, "Hay Fatima, a malnggaw ko pangilaylayan akn." Ino ka nan? Pitharo iyan ko karoma niyan a pakasold niyan skaniyan. Sii ko kiyapakasold o Fatima radiyallahu anha, na miyailay niyan ko bontal i ama iyan a da on a giyangkoto a bontal a kadali rkaniyan, na gomiyoraok so Fatima radiyallahu anha. Na iniiza on o Fatima o antonaa i sabap a giyangkaya mabmbtad iyan. Na aya inismbag o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a miyakaoma rakn so Jibril, na piyanothol iyan rakn so manga mambebetad sii ko naraka Jahannam. Nago pitharo iyan rakn a so pinakamaporo a darada sii ko naraka Jahannam na giyoto i khadarpaan o omat akn a siran so miyamakasogok sa manga ala a dosa, nago miyamatay siran a da siran thatawbat. Na giya i kiyasabapan sa kararata a ginawa ko a pkhailay ngka imanto. Iniiza o Fatima radiyallahu anha so mapmbtad o manga taw a khatago ko naraka. Aya inismbag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so manga malaikat na pnondaan iran siran. So manga paras a giyangkoto a manga taw na kna ba khipakay i itm, nago kna ba popongsas so manga ngari iran, nago da a ingapda iran a shaytan, nago kna ba siran khipapatongan. Iniiza o Fatima radiyallahu anha o andamanaya odi na antonaa i okit a katondaa kiran ko naraka Jahannam. Aya inismbag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so manga mama na pnondaan siran a nggolalan sii ko manga sompa iran, na so manga bai na pnondaan siran a nggolalan ko manga bok iran. Giyangkaya manga taw a mama ago babay, malagid so matowa ago so kangodaan, na nggoraok siran, nago pphakakisk siran sabap sii ko kasakit ago kaitowan a magagdam iran. Na sii ko kapphkarani iran sii ko pamintowan o naraka Jahannam, na iiza o Malik a skaniyan so malaikat a pakakikibirn ko pinto o naraka, sa tig iyan a antawaa giyangkaya manga taw a mibibida siran sabap sa so manga paras iran na kna ba makaiitm, nago kna ba biro so manga mata iran, nago kna ba popongsas so manga ngari iran, go da a ingapda iran a shaytan, nago kna ba siran kirarantai. Ismbag o manga malaikat a da ba iran on katawi mipantag sa giyangkoto a manga taw, ka matag siran ba dn siyogo sa kawita iran sa giyangkoto a manga taw ko Malik. Na tharoon o Malik a hay skano a bininasa niyan so manga ginawa niyan. Tharoa niyo rakn o antawaa kano. Sii ko sabaad a kiyapanothola on na sii ko kaptondaa kiran ko naraka Jahannam, na di iran di miplalis a ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ogaid na khalipatan iran oto amay ko mailay iran so Malik a komikibir ko pinto o naraka Jahannam. Amay ko izaan siran o Malik, na ismbag a giyangkoto a manga taw a skami so manga taw a tiyoronan ko Qur'an, na biyaloy rkami so powasa a paliyogat. Na tharoon o Malik a so Qur'an na sii initoron ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na so dn so kan'ga saya o manga taw na miplalis iran a skami na pd kami ko manga ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oriyan oto na tharoon o Malik, ba rkano da saparn, ba rkano da saparn o Qur'an a di niyo pagongkira so Allah. Na sii ko kalkay ko pinto o naraka a mailay o manga taw so apoy, na mangangampd iyan siran sii ko Malik sa bgan iyan siran sa oras a inggoraok iran ko manga ginawa iran. Nggoraok na giyangkoto a manga taw, nggoraok a giyangkoto a manga taw taman sa malngan so manga lo iran, na taman sa aya mapaglo iran na rogo. Sii sa giyangkoto a kapnggoraok iran, na tharoon kiran o Malik a opama bo a giyangkaya kapnggoraok iyo sii na sii niyo minigoraok sa doniya, na di kano sii makatalingoma a pnggoraok kano sa lagid ai. Oriyan oto na pakadmbngn siran sii ko naraka Jahannam. Na sii sa giyangkoto a kapangologa kiran ko naraka, na mrngarnga na gii iran kiplalisn ko la ilaha illallah. Na so dn so kan'ga saya o apoy, na pagawatn siran o apoy. Na iniza o Malik ko apoy o ino niyan siran di pagobaya. Na tig o apoy, andamanaya, tig iyan, i katotonga ko kiran a so manga dila iran na gii iran tharoon so kalima tawhid. Na tig o Malik a aya bo a kakhatotong a giyangkaya manga taw na omidin so Allah Azza wa Jal. So sabaad ko manga taw na so apoy na sii matataman ko manga ai iran, so sabaad na sii ko manga kasadan, nago taman sii ko manga bkrng iran. Na sii sa giyangkoto a kaptotonga kiran ko naraka, na isogo o Malik a di katotong o manga paras iran ago so manga poso iran, sabap ko manga sojod iran sii ko manga sambayang, ago so gii iran katigr sii ko powasa. Giyangkaya manga taw a psiksaan sabap sii ko manga dosa iran, nago matatatap siran roo taman sa o di idin so Allah Azza wa Jal sa kapakawa iran roo. Giyangkoto a manga taw sa naraka na lalayon dn a giyangkoto a gii iran kapananalo sa tig iran a, "Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Arhamar Rahimin." Oriyan iyan a kaoma so gawii a isogo o Allah Azza wa Jal ko Jibril alayhis salam a kambisitaan iyan ko manga omat o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ko naraka. Magaan so magaan na somong so Jibril alayhis salam ko naraka. Na kaoma niyan roo so Malik a moontod ko mipapanggawa darpa sii sa lo ko naraka Jahannam. Na so dn so kailaya o Malik ko Jibril alayhis salam na tomindg skaniyan sa padaadat, nago iisa iyan on o antonaa onon i sabap a kiyapamisita niyan. Na tig o Jibril alayhis salam a miyakaoma skaniyan ka kaipn iyan so mambebetad o ummat o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na simbag skaniyan o Malik sa tig iyan a so manga ummat o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na mapapadalm siran ko mitataralo a karomasayan a darpa ago siksa. Tig pn o Malik a so apoy na miyatotong iyan so intiro a lawas iran, inonta bo so manga paras iran ago so manga poso iran. Giyangkaya dowa na psindaw sabap sii ko manga iman, maana paratiyaya iran. Oriyan oto na piyangni o Jibril alayhis salam a kailaya niyan sii ko manga ummat o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na so dn so kailaya o manga taw ko Jibril alayhis salam na matangkd iran a kna ba skaniyan pd ko manga malaikat a di maniksa. Da dn a miyailay iran a lagid iyan a kataid poon ko miyaona. Na tharoon kiran a skaniyan so Jibril alayhis salam, a skaniyan so ptoron ko manga wahi sii ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sii ko kan'ga iran ko ngaran iyan na miplalis iran a, "Hay Jibril, sampay ngka so salam ami ko pangolo ami a Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nago tharoa ngka on a so manga dosa ami na aya sabap a kiyabinasa ami ago kiyablag ami rkaniyan." Sii sa giyangkoto a kiyambalingan o Jibril alayhis salam sii ko Allah Azza wa Jal, na piyanotol iyan on so miyanggolawla. Na iniza on o Allah o antonaa i pangni a giyangkoto a manga taw. Na tig o Jibril alayhis salam a piyangni iran a isampay akn so salam sii ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nago pakitokawan akn rkaniyan so tito dn a margn a mambebetad iran. Oriyan oto na isogo o Allah Azza wa Jal so kisampay niyan sa giyangkoto a pangni o manga taw sa naraka ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Magaan so magaan na somong so Jibril sii ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a sa masa oto na sisii skaniyan sii ko palasiyo niyan a piyamarabowatan sa perlas a adn a 4000 a pamintoan iyan. Oman i isa on na adn a pinto iyan a dowa a bolan. Sii ko oriyan o kasalama on o Jibril alayhis salam na panotol iyan dn ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a skaniyan a poon sii ko manga baradosa a pd ko manga omat sii ko naraka. Na tharoon iyan ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a giyangkoto a manga taw na piyangni iran on a isampay niyan so salam iran sii ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nago panotol iyan on so titotito dn ko margn a mambebetad iran sii sa naraka. Na so dn so kan'ga saya o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na magaan so magaan na somojod sii ko kababaan o Arsh o Allah Azza wa Jal, nago podipodii niyan skaniyan. Na tharoon o Allah Azza wa Jal a, "Hay Muhammad, bangona ngka olo ngka, na pangni ka, ka khakowa ngka so nganin a pangniin ka. Opama o kabaya ka a kapnapaat ka, na nggolalan ka. So kapnapaat ka na tiyarima." Tharoon o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a, "Hay Kadnan akn, mininggolalan dn so sogoan ka mipantag sii ko pd ko manga baradosa ko manga omat akn, nago psiksaan siran sabap ko manga dosa iran. Na pangniin ko rka a kasapaat ako kiran." Pakalangkapn o Allah Azza wa Jal a so sogoan na minitonay, nago so sapaat na tiyarima. Na tig iyan a song ka dn sii ko naraka Jahannam, na kowa ngka on sa sadn sa taw a miyatharo iyan so la ilaha illallah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na somong skaniyan sa naraka Jahannam. Na sii sa giyangkoto a kiyapakarani niyan sii ko pakakikibirn ko pinto o naraka, na tomindg so Malik sa padaadat. Na oriyan oto na tharoon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a, "Hay Malik, antonaa i mambebetad o manga baradosa ko manga omat akn?" Na isembag o Malik a mapapadalem siran imanto sii ko titho dn a margn ago betad ago kasiksaan. Na sii ko kalkai ko pinto o naraka Jahannam, na so manga Muslim sii ko Jahannam na migoraok iran a, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so apoy na miyatotong iyan so manga kobal ami, nago so manga atay ami." Na pangowaan siran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko Jahannam sa titho siran ko miyakaitem, sa mas maitem siran a di so oring. Oriyan oto na paigoon siran sii ko lawasaig a Ridwan, a pd ko manga lawasaig sii ko ipsold sii ko sorga. Na oriyan o kapaigowi kiran, na mamakataid siran ago mamakangoda siran, na somindaw so manga paras iran, sa lagid o kasindaw igira manoto a mamamnos so olan. Sii ko manga bnng iran, na misosorat on a giyangkaya manga katharo a giyaya so taw sa Jahannam a piyakamaradika on o Allah Azza wa Jalla. Na pakasoldn siran sii ko sorga, oriyan iyan na so sabaad ko manga taw sa naraka na mapndingandingan iran a o ba siran bo mimbabaloy a manga Muslim, ka an siran makaawas sa naraka. Pitharo o Allah Azza wa Jalla sa Qur'an a madakl a kapndingandingana o siran a da pamaratiyaya sa o ba siran bo miyabaloy a manga Muslim. Oriyan oto na tharoon ko manga taw sa sorga ago so manga taw sa naraka, imanto na da dn a kapatay sa tanitiyasa dn so oman i isa sii ko nganin a kapapadalman on a darpa. Pangnin tano ko Allah Azza wa Jalla a ilidas tano niyan ko naraka Jahannam, rakhs o manga pamilya tano ago so manga tonganay tano ago so langon o manga Muslim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.